Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere e rima ngā rohe kei raro i te karangatanga ohotata, ko ētahi ko Ōtorohanga me Waipā, ko te waipuke, te pūtake me ōna haupatutanga katoa hiko kore, kāmaka tītaha, huarahi kua katia. I tū te whakataetae kapa haka o Te Kahu o Te Amorangi i ngā rangi whakatā nei, ko Te Rangiura o Wairarapa i toa. Ko rātou, ko te kapa haka o Kahungunu, ko te kapa haka o Ngāti Ranginui, ko Mātangirau, ka haere ki Te Matatini hei kanohi mō Ngāti Kahungunu. Me te whakatau a te kāwanatanga, ka tū tētahi kēmu State of Origin ki waenganui i a Queensland me New South Wales ki Tāmaki Makaurau. Nō reira e ngā manu taupua o te motu, tau mai anō ki te pae kōrero a Te Karere i tēnei rā. Kāti, kua tīmata te rohe o Ōtorohanga ki te whakatikatika anō i ō rātou whare, tētahi o ngā kura me ō rātou hapori, whai muri iho i te waipuketanga nui ki taua rohe i te 60 tau, i mate ai hoki he tangata kotahi. Kua kāinga kore ētahi, kua tau te pōuritanga ki te marea o Ōtorohanga i te whiunga o rātou ki ngā huata o te huarere i ngā rangi whakatā nei. Heoi, kei runga i te takiwā, te manawarangi e iri ana ināianei. Te waipuke horomi kainga horomi waka horomi tangata. It's more the the people, the damage can be repaired but these this poor person that's lost their life you know, there's gonna be a family there bawling their eyes out devastated you know. Waipuke i aukati te kura tuatahi o Otorohanga. E kitea ana te hora o Parawhenuamea, a kei te mahi nā nā Atua i wā rātou mahi. A na, koinei a ngā hua o te pāheketanga mai o te ua, a, a ko ngā roimata, ngā hau marangai tēnei, a o Ranginui, a e tāmaua ana ki a Papatūānuku. A na, ko te mahi ināianei, a he whakapiki ora. Kei te ohorere te hau kāinga i runga i te aronga o te motu ki ngā waipuke o Te Tai Rāwhiti. They've had weather warnings but you fellas everyone was quite focused on the east coast because it's you know hits them it's a little bit you know like um you know this same day Gabriel wasn't in 23 you know Friday the 14th you know. 60 ngā tau kua hipa i te waipuke nui i tū ki Ōtorohanga. Kore e pēnei rawa te, ā, te nui, ā, o te horapa o te waipuke, ā, ki roto o Torohanga, ā, mai rānō i te tau 1958. Ā, nā, tīmata mai te, ā, te makere o nā roimata o ā mātou kuia i te ata nei, ā, i hui whakamoemiti mātou ki runga o, o te Kotahitanga, nā, ka tīmata ko te heke o nā roimata, ā, i te hokinga mahara, ā, ki te waipuke nui i tatū mai ki runga o Torohanga, ā, i te tau 58. Ko te marae o te Kotahitanga kei te haumaru tonu i te hapori. Ā, kei te pai te hapori, kei te haumaru te hapori. Koinā, koinā te mea nui. Koinā te mea nui, e, e haumaru ana te hapori, ā, kua whāngai ia i nā tamariki, ā, kua whakakākahutia ā tātou tamariki, kua korowaitia te hapori ki te aroha. Ā, me te mea anō, ā, koinei te tohu, ā, o te aroha a Rangi ki a Papa. Kua mao te ua, ko te mahi whakatikatika i te hau kāinga te mahi nui i tēnei wā. Pōtaka Maipi, Te Karere. Kāti, kua puta he rāhui i te kāwanatanga e 2 tau te roa ki runga i te kohi koiora nō te moana i ngā puna i te ākau i te raki paewhenua o Tāmaki Makaurau. I te āhua nei e whai ana tēnei rāhui a te kāwanatanga i te tono a te Tarahiti Whakataunga a Ngāti Manuhiri kia tāwharautia ngā koiora o te moana i te hao a te tangata. Hei te 12 o Maehe ka mana te rāhui, ā, mā ngā āpiha o te Tautiaki a Tangaroa te rāhui e whakaū. Nā, kua takarure mai anō te Minita Whakawhanake Rohe a Matua Shane Jones ki tā tātou wānanga, anei, ki te tohatoha mai i ōna whakaaro ki ngā kaupapa nui o te wā me te mōhio iho nāna taua rāhui i whakatū. Tēnā koe e te Matua, e mihi ana ki a koe. Kia ora. E hoa, ā, hia ana au ki te kōrero ki a koe mō taua rāhui ā kōkō ake nei, engari te whakatau a te kaiārahi i Aotearoa tuatahi, a Matua Winitana Pita, kia whakakorengia ngā tūru Māori, otirā kia pōtihia te oranga tonutanga o ngā tūru Māori. Nā te aha? Ā, ehara i te mea tahi anō tēnā whakaaro kia hau mai, kia tapoko mai ki roto i te hinengaro o tō mātou rangatira. Ā, mēnā tētahi o ngā rārangi i runga i te kaupapa nāna i hāpai i te wā pōti 70, ā, 17, Ka mutu horakau i āmenengia e te Rōpū Reipa. Engari māku e mea atu ki a tātou, tirohia ngā mahi pōhouhou, tirohia ngā mahi whakapokepoke e meatia mai ana e te Pāti Māori i ngā kaipupuru o ērā tūranga ināianei. Kaua e titiro ki a mātou he aha te take ko hōhā nei te hia, te hia noa atu Ngāi Māori, te hia noa atu Ngāi Pākehā. Nā, huna tā Winitana e mahi nei, māna anō e wahā, māna anō e whakatakoto ki te aroaro o te marea whānui kei tō tātou motu mā rātou e whakatau pēnā e tika ana kia whakaokiokingia, e tika ana rānei me waiho. Engari, mōhio ana tāua, ka ahatia aua tūru mēnā ka tukua mā te marea e pōti. Ka pōti whakahē rātou, ka pōti rātou kia whakakorengia i te mea te nuinga o te hunga ka whai wāhi ki te pōtitanga nei he Pākehā e kiriweti ana ki te Māori e kiriweti ana ki ngā kaupapa Māori e kiriweti ana Ki ngā tūru Māori. Pēhea wikitōria ai mēnā ka tukua mā ngā kakī whero ngā tūru Māori e pōti? Engari kei wareware koe, e hia noa atu tāngata kei tēnā whare pāremata ināianei, pēnā i a te, tā, tā mātou kōtiro a mea, a Huhana, ā, me wētahi kē atu, a Maoko Winitana, Ā, whakapapa Māori, ehara nā te tūru Māori mātou i tae ai ki roto i tēnā whare pāremata. Ea, me te, me te mea nei noki, me mahara tātou tērā wētahi o ngā wāri Māori, horekau i nātia, i tautokotia e te marea, i tautokotia e ngā hāpori nō rātou tēnā rohe. Engari māku anō ki a tātou e Scotty, me i kore a Debbie, me i kore a Rāwiri, me i kore wā rāua hoa i whakapokepoke, i tīnakunaku, Ā, i te mano o wērā tūru Māori, tēnā pea kua kore e pēnei tō mātou whakatau. Kī ana koe, ehara i te mea nā ngā tūru Māori i ū ai kōrua ko Winitana ki te Whare Pāremata, ki te kāwanatanga rānei, engari, nō hea mai tēnei ahi kauri, tēnei kiriweti o Winitana ki ngā tūru Māori i runga hoki i te mōhio, koia I te kaha whai i ngā tūru Māori i ngā wā o mua, e mōhio ana tātou i a Aotearoa tuatahi te katoa o ngā tūru Māori i ngā wā o mua. I aroha nui ia ki ngā tūru Māori i ngā wā o mua. Nā te aha i rerekē ai ōna whakaaro ki ēnei tūru i whai wāhi ai ia ki te whare pāremata i raro i te kaupapa o Aotearoa tuatahi i ngā tau o mua? He aroha Māori anō te aroha Māori, he aroha tūru Māori. Anō te aroha tūru Māori. Māku e mea atu ki a koe, horekau o māua nei whakahāwea ki tō tātou iwi, engari tāria te wā, nā ka haria e māua tēnei, e mātou tēnei kaupapa hei whāwhā, hei, hei hamahama ma te marea whānui, nā, ko wai ka mōhio, mehemea ka tautokotia e te Rōpū Reipa, ka tautokotia rānei, e te Rōpū Nāhinara, mā te wā titiro. Engari ko tāku ki a tātou, kaua koutou o te ao Māori e titiro pōhouhou mai ki a mātou. Tirohia ngā mahi e metia mai ana e ngā kaipupuru o ērā tūranga Māori. Nā, nā rātou tēnei raruraru i pēnei ai te kino. Kaupapa tuarua ko te rāhui. I kōrerotia i kō tata ake nei te rāhui ki runga i ngā koiora moana i roto i ngā puna, i ngā ākau o te raki paewhenua o Tāmaki Makaurau. Ko te iwi o Ngāti Manuhiri tētahi i te auē, tangi auē rānei i te hao a te tangata i ērā koiora i te moana. Me te mōhio iho, nāu tērā rāhui i whakatū, āe rānei i taringa whakarongo koe ki a Ngāti Manuhiri, ā, kātahi koe ka whakaaro ake me whakatū rāhui. Āe, i whakapiri mai a Ngāti Rāhui ki te hāpori, ā, ki ngā upoko o te hāpori ki tērā pito i Tāmaki Makaurau. Engari e hoa māku tētahi kōrero ki a tātou, tēnei raruraru e puta mai ana i ngā manene e haramai ana i rāwāhi. He rerekē ō rātou tikanga, he rerekē ō rātou ritenga. Nā, ko wēnei tira e haere ake ana ki te hauhake, ki te whakapoupou i ngā pātangatanga, ngā ungaunga, me ērā atu o ngā koiora kei te tapatai, e whakahaerengia ana i roto i te Pukamata. Ko wai te hunga e whakahaere ana? Nā, ko te hunga kōrero Hainamana. Nā, take tēnā ōku e pōuri nei, kua utaina tēnei rāhui ki waenga tonu i a tātou katoa. Ā, nā ngā mahi pokepoke, nā ngā mahi pōhouhou e metia mai ana e te tokoiti. Ehara i te mea ka mutu mai tēnei raru ki te raki paewhenua anakenake. Ā, ko te, kua tae kē mai ngā tono, ā, mai te hunga e noho mai rā i Muriwai, i Pīhā, Nā, ko tāku ki ngā upoko, ki ngā porei o tēnā hāpori manene, ā, ina tae mai koutou ki Roma, Me awhi e koutou ō Roma tikanga. Mihi ana ki a koe e te matua, tēnā koe e nā kōrero. Ka mutu, ā, ā, hei mihi māku ki a koe, puritia tēnā neketai, māu tēnā neketai, koha, koha, koha nāku ki a koe. E mihi ana ki a koe e te matua. Pai kē waiho tēnā kōrero. Kia ora rawa atu koe. Hoi anō rā e te iwi e whai ake nei i tū te whakataetae kapa haka ā-rohe o Ngāti Kahungunu i ngā rangi whakatā nei. Ka rongo kōrero tātou i ngā toa whakaihuwaka ā muri ake i te wā whakatā. Hoki mai anō ki Te Karere i whakaihuwaka te kapa haka o Te Rangiura o Wairarapa i te whakataetae kapa haka ā-rohe o Ngāti Kahungunu, arā i Tākitimu, Te Kahu o Te Amorangi i Waipukurau i ngā rangi whakatā nei. 11 ngā kapa i te taukumekume ki a rātou engari ko Te Rangiura i toa Mō te wā tuarua karapipiti. Tokowhā katoa ngā kapa ka whakakanohi i te rohe o Kahungunu ki Te Matatini ā tērā tau, anei a Raniera Harrison. Karawhiti tauā ana te rere. Ngā toa whakaihuwaka o Tākitimu Te Kahu o Te Amorangi. Te wāhanga tino pai rawa atu, ko te heke i te atamira. Ka wātea, ko te hī. Āe, te hī whakamutunga ka. E whāitaita mai ana ngā toa karapīpiti o te wā arā Te Rangiura o Wairarapa. Kua eke panuku nei anō i to rātou nā rohe i ngā rangi whakatā. Ko taha ake nei. Ka nui te hirahira, ā, ātaahua te kite ake i te whanaketanga mai o te kairangitanga o te kapa haka i roto mai i a Kahungunu, ā, ngā ringaringa me ngā waewae i taea ai tērā whanaketanga, mihi kau atu ana te ngākau ki a rātou. Ā, hīnawanawa ana te kiri i te tū a te kapa haka o Kahungunu. Kua eke nei ki te tūranga tuarua, e hoki atu nei anō ki Te Matatini, a tērā tau. Te kaha kite i ngā taiohi, ngā rangatahi e kaha whakaū ki ngā āhuatanga o te tikanga, arā, ko ngā kaikaranga, ngā kaikōrero, ngā kaimatatoki. Pai te kite i tērā, waihoki, āe, i tino pai. Hākoa te ua e marangai ana, pai katoa. Ā, whakaeaea tonu ana te kapa haka o Ngāti Ranginui. E piki kaurera nei ki tōna waka ki Tākitimu, ka tau ki te tūranga tuatoru o tēnei whakataetae. Ā, koinā pea te tū pai rawa atu o ngā mea katoa kua mahia e mātou, ā, mō tēnei terenga anyway, mō tēnei campaign, Ā, e, mīharo katoa ngā, ngā kaihaka i te putanga atu o te papa whakatū au. Ā, ko te kapa haka o Mātangirau tonu te kapa haka tuawhā, ka whakakanohi i te rohe ki te kanikani nui. Me te tiro whakamua anō rā ki te whakawhanaketanga tonutanga o ngā mahi huri noa i te rohe. E mōhio pai ahau, ā, arā kē noa atu he wāhi me whakawhanake, nā reira ko, nā reira ko taku akiaki pea ki tō tātou iwi, ki ngā mana whakahaere anō hoki o tō tātou iwi, kia nui ake ngā hui hei whakawhanake ake i ēnei momo pūkenga, kaua e waiho mā te whakataetae noa iho nei, ā, ēnei pūkenga whakawhanake ai. E ngangahu mai ana te kounga o ngā kapa haka. Mai te ihu ki te kei o Tākitimu ka pae ki uta ki Te Matatini a te Pēpuere e kainamu mai nei. Raniera Harrison. Te Karere. Pū e kare mā, kua tino, tino waimarie tātou i ngā kaitātaki me ngā kaiako i te kapa o Te Rangiura o Te Wairarapa i a Te Korou, Whangataua rāua ko Ginia Silbury. E mihi ana ki a kōrua tahi, kei oku rangatira tēnā kōrua me kī pēnei ngā mihi o te hī whakamutunga ki a kōrua. Tēnā koe Tungāne. E, tēnā koe e hoa, e te nane koti, e te nane Scotty, e te manahau e mihi ake ana. E rawe, e rawe tēnā kōrero. Ko tēhea te wāhanga pai o ngā mahi katoa? Oh, ko te hī whakamutunga. Engari, e, e, ko taku pātai, pātai ki a kōrua, kua āta noho rānei koutou o te kapa ki te arotake i ā koutou mahi, he wāhanga rānei e whakaaro ake nei koutou ināianei, oh, ka mahue te pērā, ka mahue te pēnei, pai katoa rānei ki a koutou ki te kapa ngā piropiro ki tā te kapa i mahi ai? He kaiako rā hoki māua e te manahau e pērā ana i ngā wā katoa, e hāpaki ana i ngā kutu katoa, ngā āputa katoa, engari kāre anō mātou kia āta whai wā ki te noho ake i waenganui i a mātou, ki te arohaehae i ngā pēheatanga, i ngā āheitanga me ērā āhuatanga katoa. Me te mōhio iho, Junior, i waipukitia te rohe e whakakanohi nei i tō kapa. He aha ngā kōrero o te wā mō ngā whānau o te rohe? E pai ana rānei koutou o te kapa, koutou me ō koutou whānau i tēnei wā i ngā whiunga a Tāwhirimātea? Nā, tēnā rā koutou e whakaaro nui mai nei ki, ki tēnei wāhanga o te ika. Ā, e karawhiuwhiu tonu ana mātou ki te hau, ā, ki ngā ua, Ā, hoi anō, āe, ko te hau te mea kino i tēnei wā e hingahinga nei ngā pou hiko, nā reira ko ētahi o ō mātou whānau kua hiko kore mō, mō te pō, mō te rā, e whakaaro nuitia ana rātou. I, i tōna tikanga kua, kua tū, ā, tā mātou whakatau te kawe ake i a, i ngā taonga, ā, ki tō mātou kura, ki te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa, engari, ā, kua, kua kati te kura i te rangi nei, Katahi anō mātou ka hoki mai te whare o tō mātou whanaunga kua, kua waipuketia, ā, engari kai te ora te iwi, ā, i te kaha o te, ā, whītiki taua i waenganui i a mātou anō. Ā, anei e rere petapeta atu nei ko te aroha ki a koutou katoa ngā whānau o tēnā pito. E hoa, he, he, he tino atamai Kōrua ki te tito i ā koutou mahi i ēnei rā nei, ahakoa e tito ana mā tēhea kapa, tino atamai ngā kupu, atamai ngā whakaaro kei roto i ngā titonga i tēnei wā nei. He aha ngā kaupapa i hakaina e koutou o Te Rangiura, e waiatahia e koutou o Te Rangiura i tēnei tau i roto i te whakataetae Te Kahu o Te Amorangi, he karere rānei i roto i ngā titonga i tēnei tau? Ā, he nui, he nui tonu ngā kaupapa e te manahau hoi anō, me, me mihi o, o māua kaiako, nā rātou katoa i, i pēnei ai tēnei, tēnei atamai e kōrerohia nei e koe hoi anō. Ā, ā, ko te kawe ake i te mate o tō mātou whanaunga, tētahi o ngā kaihaka o Te Rangiura, ā, ko, ko DJ tērā, ko te whakamānawa i tō mātou rangatira nui, te rangatira nui o Te Wairarapa, ko Mike Kāwana tērā, ko te kōrero i te whakahokitanga mai o tō mātou moana i tērā atu tau, ā, ko te whakamānawa hoki i te whakatūnga mai o tō mātou wharenui i, ā, i tō mātou kura kaupapa, ko te tūhonohono anō i a mātou ki ngā whanaunga o Tamatea, ā, me te kawe ake i te, te karere matua o te wā, te karere matua pea o te wā i waenganui i a tātou i te iwi Māori, anā, ko ngā kūrakuraku. ā, i waenganui, ā, i te Pāti Māori me ērā āhuatanga, ā, e whakamahi nei te haka hei kauwaka kawe i ngā whakaaro, whakaputa i ngā whakaaro, whakaihiihi i ngā whakaaro o te iwi. He nui a kōrua mahi i waho atu i te kapa haka, ā, kei roto i ngā kura, kei roto i ngā wānanga, kei roto i te ao pāpāho, kei hea ake, kei hea ake. Nō hea ō kōrua kaha ki te hoki atu Ki roto i Te Wairarapa, i Tāmaki Makaurau, ia te wiki, ia te wiki, ki te kawe ake i te kapa haka ki waenganui i ō kōrua whānau. He aha ki ō kōrua te tino pūtake, te tino hua e puta ake ana i te kapa haka me te kawe i te kapa haka ki waenganui i ngā whānau o Te Wairoa me Te Wairarapa? Anei e noho Anei, nei. me te mea e, e moe ana i muri nei, ko te whakahoki mai ngā uri ki tō rātou wā kāinga. Hoi anō he pūtake matua kai tēnā, kai tēnā mō tēnei mea mō te kapa haka, hoi anō kai, kai konei katoa, kai konei katoa. Me kore ake te whānau i te tungāne, ko, ko rātou hei, hei pakahi, pakihiwi kaha, hei tuara whānui mō māua i a māua e, e ngana nei ki te kawe i ēnei mahi i te reo, i te whakarauoratanga i te reo me ngā tikanga. Tēnā rawa atu kōrua. E mihi nui ana ki a kōrua, otirā ki a koutou, ko te kapa haka o Te Rangiura i toa whakaihuwaka i te whakataetae ā-rohe tuatahi o tēnei tau nei. Ka mihi ki a kōrua, ākene pea ka tūtaki anō tātou ki a tātou ki tērā wāhi hoko pihikete i te uru o Tāmaki Makaurau. Mihi ana ki a kōrua ngā manaakitanga. Kia ora rā. Kia ora e hoa. Kāti e te iwi, mō te wā tuatahi ki Aotearoa nei ka tū he kēmu State of Origin ki konei otirā ki te papa o ngā anawai i Tāmaki Makaurau. E toru tau hoki ō tātou māngai e wānanga tahi ana i tēnei whakaaro rangatira nei i te taha o ngā toihau o te NRL. Kātahi anō hoki ka puta ētahi whakahoutanga ki ngā ture hei whakatutuki mā te papa tākaro nui o Aotearoa nei, ā, nā ēnei whakahoutanga ka wātea te papa o ngā anawai ki te whakatū i te kēmu nui o te rīki ki Ahitereiria ki waenganui i ngā hoariri nō mai rānō i a New South Wales me Queensland. Ko ngā whakahoutanga nei e kī ana, e pai ana kia whakahaere kēmu hākinakina hei te waenganui o te wiki me ngā pō o te Hanarei. Kāre hoki he here Engari, me tutuki tonu ngā ture mō te kaha o te hoihoitanga. Hei tā te tāhuhu rangapū o te Papa o ngā Anawai, hei tā Nick Sautner, e hia tau kia tae ki tēnei wā e ngākaunui ai, e mārama pū ai ngā toihau o te NRL ki te mana o te Papa o ngā Anawai ai marika me tū he kēmu State of Origin ki konei. I'm expecting tens of thousands to come here. As I mentioned earlier, we want to see them as a ticket holder, but then leave as a tourist. We've got a beautiful country, and uh, this is a massive get for the government and council. I'm very appreciative of the event fund. This has helped make this possible. Nō reira koinei te wā tuatahi ka tū he kēmu State of Origin ki waho atu i te whenua o Ahitereiria i ōna tau hītori 40 katoa. Kare kore ka uaua te whai tiketi ki tērā, hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere o te wā kia mau tonu mai. Waiariki e. E kare mā, e mahuta ake nei ko ngā tohu huarere. E wai e. No nga roimata o Ranginui koe. Tuku iho mai ki ahau e. Toku wai, waioranga e. Puna roimata. Puna roimata o ratou ma. Iriiringa o tōku matenga. Horo i au i tō mana rangatira. Tōku wai, waioranga e. Wēnā re te iwi, koinā tā te karere mō tēnei rā. Mēnā kei roto i ngā rohe e karawhiua nei e Tāwhirimātea, kia mataara, kia tūpato koutou. Kia ora tātou katoa. Roimata o Ranginui koe. Ko te reo te take. See ya.